Diolch yn ddiweddio. Diolch yn Dio Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym i ddod lawr un plith, i'n harwen i a nerthu ni yn ein haddoliad, y bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Tyrd felly drigarhau, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 28, pa le pa fodd dechrau folianu'r Iesu mawr. Emyn rhif 28 gyda ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef Tachwedd 15fed, Tachwedd 15, am hanner awr wedi 7 yn y neuadd. Hefyd, yn agosau nawr, fydd yr cyfnod yn Nadolig, tua mis i ffwrdd, ac ar nos Iau cyntaf y mis, fyddwn ni'n cynnal ein gwasanaeth noson o garolau. Felly, os allwch chi dechrau ystyried pwy fedrwch chi wahodd, fe fydd na gerdiau gobeithio erbyn hynny i'w dosbarthu i ffrindiau a theuluoedd. Hefyd yn gobeithio fydd yr oedfa honno yn fyw ar y we. Bydd yn hoedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan ni gael ni tra'r ein heistedd emyn rhif 109, 109.
Gyda'n darlleniad o lyfr yr actau, y bedwaredd benod, actau penod 4 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau 4 a'r adnod gyntaf. Ac fel yr oeddent yn llefaru wrth y bobl, yr offeiriaid o blaenor y deml a'r Sadwceaid a ddeithant arnynt hwy, yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o ferw. A hwy os o dasant y ddwylo arnynt hwy, ac aid o dasant mewn dalfa hyd drannoedd canys yr oedd hi yn awr yn hwyr. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant, a rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. A digwyddodd drannoedd ddarfod i'w llywodraethwyr hwy a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ymgynnull i Jerusalem, ac Anas yr archoffeiriad a Chaiaffas ac Ioan ac Alexander, a chymaint ag oedd o genedl yr archoffeiriad, ac wedi iddynt ei gosod hwy yn y canol, hwy a fnasant, trwy ba awdurdod neu ymha enw y gwneithoch fi hyn. Yna Pedr yn gyflawn o'r ysbryd glân a ddywedodd wrthynt, chwechwi beneithiaid y bobl a henuriaid Israel, os ydys yn ein holi ni heddi am y weithred dda i'r dyn claf, sef pa wedd yr uchawyd ef, bydded hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Grist o Nazareth, yr hwn a groesoliasoch chwi, yr hwn a gyfodo Duw o ferw, trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi. Hwn yw'r maen a lyswyd gennych chwi'r adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongl. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, canys nid oes enw arall dan y nef, wedi ei roddi ymhlith dynion, trwy'r hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. A byddwyd bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod atat ac yn gallu dy gyfarch di fel ein tad nefo ac ein bod yn gallu gwneud hyn oherwydd yr hyn a wnaeth dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ein mwyn ni iddo ddod i'r ddaear yma yn ifydd ac iddo gyflawni'r cyfan oedd yn angenreidiol. Hyn oll oedd yn amhosibl i ni ei wneud y cyflawnodd yr arglwydd Iesu iddo gyflawni dy ddymuniadau dy ofynion di, dy gyfraith di, ac o Dduw mae wedi cadw pob un ein mwyn ni. Ac felly o Dduw i ni yn llawenhau bod modd i ni cael y clogin hwnnw o gyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist, ac i fod yn gallu'n gorchuddio'n llwyr pob un pechod, pob un staen, ein bod yn cael ein gorchuddio'n llwyr yn ei gyfiawnder ef. Ond i ni hefyd yn ddiolchgar ac yn llawenhau ac yn canu dy glodydd am iddo fynd yn ifydd i'r groes, iddo gymryd ein cosb heiddiannol ni arno ef ei hun, nad oedd ef yn heiddi yr un cosb, ac eto mae wedi gosbi am holl bechodau dy blant, ac felly ni yn diolch i ti am hyn, ac iddo atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, ei fod wedi concro'r bedd ac wedi concro Satan ei hun, a phechod ac uffur. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod ger dy fron yn llawenhau am ffordd iachawdwriaeth rwy ti wedi drefnu ar ein cyfer ni, ein bod yn gallu dod fel dy blant sydd yn llwyr lam oherwydd yr hyn a wnaeth yr Iesu yn ein lle. Ac felly ni yn diolch am yr efengil sanctaidd, yn diolch am dy holl roddion tuag atom ni, gymaint o fendithion tymhorol, deiarol, pethau'r ddeiar yma sydd yn angenrheidiol ar gyfer ein bywyd ni. Ni yn diolch i ti am bob un, ond yn diolch i ti am bennaf am iachawdwriaeth, am achubiaeth yr enaid, am sicrwydd cadwedigaeth. O Dduw i ni yn diolch i ti am y bendithion yma, ac yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni beidio tynnu'n llygad oddi arna ti. Yr hyn sydd yn digwydd mor hwydd, yr hyn yma'r un drwg yn ei ddymuno wneud mor aml yw peri bod ein llygaid yn troi oddi ar ein gwaredwr ac yn troi at bethau'r ddeiar yma, yn troi at ein problemau ni, yn troi oddi fewn. O Dduw, helpa ni i barhau i ddyrchafu'r llygaid tuag i fyny, tuag ata ti, gan dy fod ti yn abal ac yn awyddus i fendithio dy blant. Holl addewidion sydd yn dy air di yn berthnasol i bob un o'th blant. Ac o Dduw, madden ni nad ydyn ni yn cymryd gafel o'r addewidion yma. Helpa ni i'w cofio nhw, i'w dysgu nhw, ac i dwyn nhw i gof pan mewn cyfyngder, ein bod ni'n cofio dy fod ti yn Dduw sydd yn gofalu am bob un o'th blant di. Felly o Dduw, helpa ni i fod yr hyn dylsyn ni fod, i ni'n gofyn i ti am nerth ar gyfer y dyddiau sydd o'n blaenau ni.
I ni meddwl am yr wythnos sydd o'n blaenau yn gofyn am nerth i sefyll yn y dyddiau tywyll yma, i ni sefyll yn glir dros yr efengil. Na fyddwn ni'n cyd yn ffurfio mewn unrhyw ffordd. I ni gofyn ti am nerth i ddyfal barhau. A byddwn ni yn ffyddlon holl ddyddiau ein bywyd. I ni mor ymwybodol o Dduw, mor hwydd bydde i droi o'r un ochr i'r llall. O Dduw i roi'r ffidil yn y to hyd yn oed. Bod y frwydr mor ffyrnig ar y degau. Ond o Dduw i ni yn gofyn i ti i roed y nerth angenrheidiol i ni, i barhau, i ddyfal barhau hyd y diwedd. Dyma'r unig gobaith i ni ddyfal barhau yw i dy fod ti yn dyfal barhau gyda ni. Ac yn felly ni'n gofyn ti'n helpu ni ac i'n nerthu ni. Hyd y dydd y bydd yn ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg, y cawn dy weld wyneb yn wyneb. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni i rodio'r llwybr cil ac i'w rhodio hi yn gadar, na fyddwn ni yn cael ein temtio i droi oddi wrthi, ond y byddwn ni wastad gyda'n golwg arna ti. Bendithiau'n hoedfa nawr, i ni'n gofyn am dy bresenoldeb, i ti dywalt ysbryd arnom, i ddod lawr ein plith, arnom ni ac ar y genedl hon, yn gofyn i ti drigarhau wrthym ni, ac i beri ein bod yn gallu dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd felly, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ganu yn rhif 624, 624, dal fi'n agos at yr Iesu i hyn fod dan y groes, tra fwy'n byw y myd y pechu, canlyn dan i bura foes. 624 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
Testyn o'r llyfr yr actau, y bedwaredd benod a'r bedwaredd adnod. Actau 4 ac adnod 4. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant a rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant a rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Roedd yr awdurdodau bob tro yn bryderus pan oedd yr arglwydd Iesu yn gweinidogaethu. Mae hwnna'n weddol sicr. Pan yn clywed ei fod yn dod, yn agos atynt, mi fydden nhw yn pryderu ac yn cadw llygad barcud arno, yn ofni ei ddylanwad ar y bobl. Roeddent yn ei weld fel bygythiad falle yw statws nhw siwr o fod, yn fygythiad yw hawdurdod nhw, yn sicr yn fygythiad yw ffordd o fyw. Felly bob tro fydde'r Iesu yn pregethu, bob un tro mi fydden nhw yn bryderus y bydd hwn yn newid ei dull o fyw. Bydd pethau yn cael eu troi ben i weired. Fe ddaw popeth dan fygythiad. Nid falle un maes yn unig, ond bob un maes, bob un rhan o'i bywydau nhw dan fygythiad. Ac felly, yr oedden nhw'n cysau popeth am yr arglwydd Iesu Grist. A mae hwnna wedi parhau ond dros y canrifoedd. Yr oedd hyn hefyd yn wir am weision ar arglwydd Pedr ac Ioan, edrychwch ar adnod 1 ymlaen, ac fel yr oeddent yn llefaru wrth y bobl, yr offeiriaid, a blaenor y deml a'r Sadwceaid a ddeithant arnynt hwy, yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu drwy'r Iesu, yr atgyfodiad o feirw, a hwy os o dasant ddwylo arnynt hwy, ac a'i dod dasant mewn dalfa, hyd drannoeth, canes yr oedd hi yn awr yn hwyr. Ac i ni'n darllen fyna yr oedd hyd yn oed heddlu'r deml wrthi yn ofni yr Iesu a'i ddylanwadau ac yn paratoi ar gyfer rhyw gythrwfl fawr yn gwybod, wel, os yw'r Iesu yn mynd i fod yma, roedd rhaid sicrhau nad oedd bygythiad yr Efengil yn peri unrhyw drwbl. Ac felly maen nhw gyd wrthi. A mae'n rhyfedd meddwl fod gymaint yn mynd ati arestio 2. Dim ond 2 oedd yna, Pedr ac Ioan. Ac yr oedd nhw i gyd yno, yr holl heddlu, yr holl bobl wedi ymgynnull ynghyd, yn ofni beth mae'r 2 yma mynd i wneud nawr. Ac i ni'n gweld, serch hyn, yr adnod y testyn yw eithir llawer o'r rhai a glywsant, y gair a gredasant. Neu serch hyn, neu hyn, yr holl fygythiadau, yr holl broblemau. Eithir llawer o'r rhai a glywsant, y gair a gredasant. A rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000 o bobl wedi dod i gredu yr holl wrthwynebiad. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwahanol agweddau o'r gair yna, eithir llawer, neu hyn. Y gwrthwynebiad yn gyntaf, yn ail, y tywyllwch, ac yn olaf ac yn fyr i orffen, eich trienni chi. Felly yn gyntaf, y gwrthwynebiad, drwy gydol hanes y byd, ers y cwymp, i ni'n gwybod hwn, does dim newid wedi bod yna. Unwaith eto rhyw braw fan hygol am sicrwydd gwirionedd y Beibl. Does dim byd wedi newid. Mae'n gymaint o bethau wedi newid, os ych chi'n edrych ar hanes y byd, hanes yr olwyn, a sut dyfeisiwyd yr olwyn, a trwy'r canrifoedd chi'n gweld erbyn hyn, i chi'n gallu cael ceir sydd yn gallu teithio mor gyflym, awyrennau'n hedfan, a chi'n gweld gymaint o bethau wedi newid trwy hanes y byd a wedi datblygu yn ôl bob sôn ac wedi gwella'n bywydau ni yn ôl yr hyn maen nhw yn ei ddweud. And yr holl newid, un beth sydd dal yr un mor wir yw natur bechadurus dyn ac yn mynnu y bydd yn wrthyn i'r Efengil. Y mae dyn yn naturiol yn wrthyn i'r Efengil, neu'r gwir Efengil hynny yw. Bys ni'n weddol sicr i ddweud, nid yw dyn yn wrthyn i'r ffydd Gristnogol.
does neb yn wrthwynebus i hynny go iawn. Efallai gewch chi genedl yn erbyn cenedl arall, a maen nhw'n bathu ar y syniad o grefydd, ac maen nhw'n ymladd yn erbyn ei gilydd, ond bydden nhw wedi ffeindio reswm arall, lliw gwall, lliw croen, lliw llygaid, eidhaeth, beth bynnag yw e, pa dyn pêl-droed ych chi'n cefnogi, beth bynnag yw e, dyna beth bydde dyn yn ffeindio rhyw reswm. Ond yn y cyfan, mae dyn yn reit cyffyrddus gydag unrhyw grefydd. Sdim os beth yw e. Fedrwch chi fynd i unrhyw le ac yn honni bod chi'n mynd i gapel hyd yn oed ac yn fod yn Gristion hyd yn oed, a dyw e ddim yn mynd i achosi trafferth i neb. Ond, yma'r efengil yn achosi trafferth. Yma'r gwir efengil yn achosi trafferth. Dydy yr efengil fodern ddim yn achosi trafferth i neb chwaith. Does dim gwrthwynebiad gan y byd i'r ffydd efengyledd fodern chwaith, achos does dim lot o wahaniaeth rhwng hynny ac unrhyw elfen arall o'r ffydd Gristnogol ac yn sicr o'r byd. A dwi'n sicr dydy'r elfen honno o'r eglwys ddim yn gwneud i'r byd teimlo'n anghysurus. Ac felly does dim trafferth yna. Ond y gwir efengil, os ych chi'n darllen eich hanes chi, darllen y Beibl a darllen hanes y byd ers y cychwyn, does dim byd wedi newid. Mae dyn yn wrthwynebus i'r efengil ac i Iesu Grist ei hun. Ni fuodd croeso i Grist na'i weision erioed. Cyn geni Crist, yna bu hanes y sawl a broffwydodd am ei ddyfodiad. Os ych chi'n darllen yr Hen Testament, ac yn darllen am y proffwydi, iddynt gyhoeddi newyddion da. Dyma beth sy'n anhygoel, ac ambell waith falle gorfod bod yn gadarn ac gorfod bod yn blwmp ac yn blaen, ac efallai gorfod sôn am bechod, ond ar ddiwedd y dydd, mai sôn am bechod, beth oedden nhw'n dweud oedd, sôn am bechod mwyn dweud wrth y bobl bod modd cael maddeuant bechodau. Dyna beth oedd y proffwydi wneud. Dim gwahanol i ni heddi, ond yr oedd pobl yn eu cysau nhw. Mae newyddion da o lawenydd mawr a ddeithant i'r bobl, ac bod rhaid iddyn nhw i esbonio natur ddynol a'r natur bechadurus a'r gwrthryfel yng nghalon dyn, yr oedd pobl yn eu cysau nhw am hynny. Ond holl bwrpas y peth oedd i ddod yn newyddion da iddyn nhw. Yr oedden nhw yn pwyntio at un oedd ar ddod, a fyddai'n delio a baich eu pechod. Un a fyddai'n delio gyda'i heiogrwydd nhw. Ond hyn, yr oedd pobl yn gwrthwynebu'r newyddion yn yr Hen Testament, ac fe troeson eu cefnau ar y proffwydi, yn cysau'r proffwydi. A dyna ddigwyddodd pan ddaeth Iesu Grist ei hun i'r byd. Does dim byd wedi newid, a chi'n darllen yr Hen Testament ac yna chi'n dod at cyfnod geni'r Iesu ac y dyfodiad Iesu'r byd, ac chi'n gofyn y cwestiwn, oedd na groeso i'r Iesu ei hun? Ac na, doedd dim croeso i'r proffwydi, a doedd dim croeso i'r Iesu chwaith. Yr oedd yn syth Herod am ei ladd fel baba cyn i'r Iesu gael cyfle i'w herio wrth iddo fe dyfu'n hun. Ac felly mae Herod yn benderfynol o gael gwared ar y holl fabanod rhag ofn i hwn ddod. Ac yna gwrthwynebiad y gafodd yr Iesu gan ei bobl ei hun yr Iddewon. Doedd yr Iddewon, roedden nhw'n disgwyl ddim yn disgwyl un fel hwn. Roedden nhw'n disgwyl Meseia, ond fe chwilio nhw am un a fyddai yn ei harwain i frwydr, un a fyddai'n concro'r gwledydd cyfagos. Ond yna sioc pan ddaeth Iesu Grist a pan dechreuodd e gyhoeddi neges o heddwch. Doedden nhw ddim eisiau hwn. Heddwch? Sa'n eisiau heddwch? Beth ni eisiau yw brwydro yn erbyn ein gwledydd cyfagos ni. Dydyn ni'n eisiau un sydd yn mynd i sôn am bethau fel hyn. Ac felly roedden nhw'n ei gysau hefyd yn bellach, yn barod yn ei gysau, ond nawr hyd o'n fwy. Doedd e ddim y math o berson yr oedden nhw'n ei ddisgwyl. Roedd eu crefydd nhw yn llawn balchder a hunan, o presenoldeb Crist ei hun yn ei argyhoeddi, ac felly yn gwneud iddynt deimlo'i bryntni. Roedden nhw'n cysau popeth am yr Iesu. A dyna fuodd trwy ei fywyd. I ni'n edrych ar hyn yn dydyn ni. Dyna beth ddigwyddodd trwy fywyd yr Iesu, hyd iddynt ei ladd. Ond mae hyn yn parhau, a dyma a welwyd drwy'r canrifoedd i ni'n cael rhyw fath o braslun o hanes y byd, a dyma i ni weld y cysineb naturiol yma. Mae yna rhywbeth yn nymderau enaid dyn sydd yn peri fod yn casau
yr hyn sydd yn ymwneud â Iesu Grist, y gwir Iesu Grist yn yw ar efengil, yr atgasedd at y pur a'r glân. Ac yn i ni weld yn y darn yma o'r ysgrythyr, y Sadwceaid yn cysau popeth am Iesu Grist, yn enwedig pan roedd y disgyblion yn pregethu am yr atgyfodiad. Yr oedden nhw'n cysau Iesu Grist a beth, yn cysau y disgyblion, ond beth mae'r disgyblion yn neud yn pregethu am yr atgyfodiad, yr union beth doedd rhain ddim yn ei hoffi, ac roedden nhw'n cysau y disgyblion ymhellach. Doedd rhain ddim yn credu mewn dim byd o werth. Yn sicr dim byd ysbrydol, tragwyddol. Byddant yn defnyddio pob math o esgusodion i gyfiawnhau eu hatgasedd nhw. Hyd yn oed gyda Pedr ac Ioan, nid yn unig yn cysau yr un yr oedd yn pregethu amdano, ond nawr yn chwilio am resymau i'w gwrthod nhw, yn cwestiynu hawdurdod nhw. Doedd dim hawl gan Pedr ac Ioan i siarad yn gyhoeddus. Pwy chi meddwl i chi? I chi ddim fel ni, y Sadwceaid, i chi ddim yn ddysgiedig fel ni, chi ddim wedi cael y graddau, chi ddim wedi cael y statws, chi ddim wedi cael eich geni, y pobl cywir, beth bynnag oedd e, dydych chi ddim wedi cael yr hanes i'ch cyflwyno chi i'r safle o bregethu yn gyhoeddus. I chi'n anysgedig. Ac i ni yn wybodysion, i ni'n gwybod popeth. Pwy i chi? Pwy chi meddwl ydych chi bregethu? Pa hawl? Pwy sydd eich galw chi i'r safle yma? Ac i ni weld yn yr ail adnod yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl. Ond nhw'n chwilio am unrhyw reswm. Unrhyw reswm. Ond nid yna yw'r rhagfarn dyn. Y mae dyn yn fwy na pharod i chwilio am unrhyw reswm i wrthwynebu'r gwir. Unrhyw reswm i ferniadu'r rhai sy'n pregethu, y proffwydi, yr Iesu, y disgyblion, pregethwyr dros y canrifoedd. Onid yw dyn yn chwilio am unrhyw reswm. Ac fan hyn, be maen nhw'n dweud, pwy sy'n rhoi hawl i ti pregethu? Pwy sydd wedi caniatáu ti ddod i'r pulpit hyd yn oed? Dyna be fydd pobl yn dweud. Allai glywed y heddi. Yr un yw'r stori, yr un oedd y stori 20 mlynedd yn ôl, 30, 50, canrif yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. Yr un Pantycelyn ei hun. Un o'r emynyddion gorau fiodd, yr emynwyr gorau ar byd i gyd allech chi dybio. Yr oedd pobl yn ei gwestiynu fe. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti bregethu ni? Pwy wyt ti ysgrifennu emyn? Sa'n ni'n mynd i ganu dymuned i? Ond nid yna yw hanes ein gwlad ni, ond nid yna hanes Israel, ond nid yna hanes y byd. Pobl yn chwilio, mae'n dweud, yn flin ganddynt, am ei bod hwy yn dysgu'r bobl, paid a dysgu ni. Pwy ti'n meddwl wyt ti? Sa ni wedi dy alw di? Sa ni wedi dy wahodd di? Sa ni eisiau ti yma? Pedr ac Ioan, ewch o yma. Sa ni eisiau chi fan hyn? Dyw'r bobl ddim eisiau chi. Sa ni eisiau gwrando arno chi, does dim statws da chi, does dim awdurdod da chi, ac roedden nhw'n flin gacwn. Ac felly hefyd, nid yn unig yn flin ac yn chwilio am reswm i'w beirniadu nhw am bregethu, ond oedden nhw ddim yn licio testyn y pwncwaith. Beth oedd nhw'n pregethu amdano. Ac yn pregethu trwy'r Iesu, yr atgyfodiad o feirw. O hwnna yna fe, dyna i chi top ar y cyfan. Pwy i chi meddwl i chi'n dod fan hyn, ond ar ben hynny'n pregethu hwn? Iesu? A'i atgyfodiad? Roedd ei crefydd hwy yn un daearol, yn un cnawdol, doedd dim lle i'r ysbrydol, y goruwch naturiol, y tragwyddol, doedden nhw ddim yn credu yn y pethau yna. Beth oedd pwrpas i crefydd nhw, dwi ddim yn siŵr, ond doedden nhw'n credu mewn dim byd. Os ewch chi ar hyd a lled ein gwlad ni heddi a gofynnwch chi y pobl sy'n pregethu ac yn dysgu am ddiwynyddiaeth ac am astudiaethau Beiblaidd, licen i wybod beth maen nhw'n credu. Dyna beth sy'n eisiau gofyn i'r bobl yma, am beth i chi'n pregethu? Ydych chi'n credu mewn Duw, mewn yr arglwydd Iesu Grist, mewn nefoedd a giffen a Satan? Ydych chi'n credu mewn cosmedigaeth a bywyd tragwyddol? Beth mae pobl yn credu? Beth oedd y Sadwceaid yn ei gredu? Dim byd. Doedden nhw'n credu mewn unrhyw beth o werth. Ac oherwydd hynny roedden nhw'n cysau Iesu Grist. A mae'n eich chi feddwl pam mae pobl yn boddra mynd i bregethu, a mynd i Nghapel. Os nad oes na elfen tragwyddol, ysbrydol i'r peth. A mae e'n fater o farwolaeth a bywyd tragwyddol. Mae'n fwy na bywyd a farwolaeth daearol. Mae hwn yn mynd hyd tragwyddoldeb. A dyna beth oedd Pedr ac Ioan wedi ddeall. Dyna beth oedd y proffwydi wedi ddeall. Dyna beth oedd yr Iesu wedi dod i ddweud. Dyna pam dyw pobl ddim yn licio fe.
Dyna pam i ni ddim yn boblogaidd iawn. Ac felly gwrthwynebant Pedr ac Ioan. Ond dyw e ddim yn dod fel syndod nag yw, achos mae'r salmydd yn proffwydo'r peth. Yn yr ail salm, mae'r ddwy adnod gyntaf. Pa am y terfysga cenhedloedd ac y myfyria bobloedd beth ofer, y mae brenhinoedd y ddeiar yn ymosod, a'r penaethiaid yn ymgynghori ynghyd, yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei grisdir. Dyna i chi, maen nhw'n gwrthwynebu. Gwrthwynebu. Maen nhw'n gwrthwynebu popeth am yr ysbrydol, y brenhinoedd yma, yr oedden nhw'n ymgynghori ac yn erbyn yr arglwydd. Oes unrhyw beth wedi newid? Does dim byd wedi newid i dy gwela i. Mae e dal yn wir ar y lefel ucha posib y mae gwrthwynebiad at y da, at y gwir. Ond i che'r cyfreithiau ofnadwy di-dduw yn cael ei creu, lle cefnogir anghrediniaeth ac anfoesoldeb, y mae anfoesoldeb yn dod yn haws ac yn haws. Rhoddir pob chwarae teg i'r hyn sydd yn wrthyn i air Duw ac fe wneir bywydau y sanctaidd yn anodd. Ond dyna beth sy'n wir am gymdeithas. Dyna beth sydd yn wir heddi. Y mae cymdeithas bron iawn o'r top i'r gwaelod yn gwrthwynebu'r efengil. Cyflawnwyd proffwydolaeth arall yn efengil Luc 21:12, eithir o flaen hyn oll, hwy a roddant ei dwylo arnoch, ac a cherludiant gan eich traddodi i'r synagogau ac i garcharau wedi eich dwy'n gerbron brenhinoedd a llywodraethwyr o achos fy enw i. Dyna beth oedd o Luc, ac nawr i ni yn yr actau. A fe ddigwyddodd e. Fe ddigwyddodd e yn union fel y proffwydwyd. Ond sylwch yn, hyn oll, adnod 4. Dyma beth sy'n rhyfeddol. Mae adnod 4 yn dilyn adnod 3 a 2 ac 1. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant, a rhyfedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Mae yn anhygoel. Dyma i chi, y gwrthwynebiad, yr erledigaeth, y casineb hanesyddol ers cread y byd. Dyma beth sydd wedi llwyddo, dyma beth sydd yn peri achubiaeth yr enaid. Fe gredodd 5,000. Mae mor drist. Trist yw gweld unrhyw un sydd yn gwrthwynebu'r efengil. Roedd rhain yn flin. Mae'n fater o dor calon ond yw pan chi'n gweld pobl yn flin. Bod ni'n gwybod mae dyna sydd yn mynd i fod, mae dal yn drist. A mae'n drist pan maen nhw'n flin, pan maen nhw'n gweld bod yr efengil yn llwyddo. Nid oeddynt am i bobl glywed yr efengil, heb sôn am gredu'r efengil, a fe barodd hwn dristwch iddyn nhw. Maen nhw'n drist. Ond mae mor drist gweld y fath dristwch ond yw pan chi'n gweld rhain sy'n gwrthwynebu'r efengil ac maen nhw'n drist pan maen nhw'n gweld llwyddiant yr efengil, mae'r peth fwyaf trist i weld rheina'n drist am bethau da, glân a ffyr. Trist yw gweld tristwch tuag at lwyddiant y gwirionedd. Pa mor aml yw e? I ni'n gweld hyn. Mae yna fath dristwch. I ni'n gweld, dyw pobl ddim eisiau'r efengil fel hon i lwyddo. Be maen nhw eisiau? I gweld efengil llawer fwy modern. Efengil, maen nhw'n hapus i weld efengil felly'n llwyddo. Tybiwn ni fydd yna lawer iawn sydd eisiau gweld ni'n parhau ddim yn llwyddo. Dyna i chi gondemniad ar ein gwlad ni. Faint fydda ddim eisiau efengil fel hon, i ganu emynau fel hon, enwedig i'r tonau ni'n cael. Faint sydd eisiau dod â tonau fwy modern, fwy ysgafn, sydd yn tynnu chi ffwrdd o gwir addoliad Duw. Faint fydda eisiau newid yr ysgrythyr a dod â fe i rhyw ysgrythyr llawer fwy derbyniol i'r glist ac i'r galon, sydd ddim yn rhoi'r fath gofynion ar fywyd ac ymsancteiddio, sydd ddim eisiau hynny. Sawl un fydda eisiau gweld math yno efengil yn llwyddo, ond peidiwch a gadael yw hwn i lwyddo. Sa'n eisiau gweld rhain yn llwyddo, achos mae hwnna'n anodd, sa'n eisiau gweld hwnna'n digwydd. A mae mor drist yn diwedd. Mae un o'r pethau fwyaf trist pan chi'n gweld pobl yn chwerthin am ei diffyg llwyddiant hyd y gwelwn ni. Ond mae'n drychineb ond diwedd. Mae'n drychineb ar ein gwlad ni.
Yr unig be fedrwch chi ddweud yw mae adnod 4 yma. Y gwrthwynebiad. Yr erledigaeth. Y diffyg awydd. Y diffyg sefyll gyda'r gwir. Hyn oll. Mae'r arglwydd yn abal i ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant a rhefedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Dyna'n gweddi ni. Dyna'n gweddi ni yn ein gwlad ni. Ryw ddydd yn agos iawn i ni'n dymuno a bydd yr arglwydd yn dod lawr ac mor dywyll, mor ddi, mor wrthwynebus yw pobl. Ei fod yn gallu gweithio gyda chi. Ni symud ymlaen y tywyllwch, nail. Ni'n sicr wedi gweld y tywyllwch yn y darn yma. Ar hyn a welwyd, o'n i'n darllen un o'r llyfrau ar yr adnodau yma, ac yr hyn oedd yn ei ddweud, yr hyn i ni'n ei weld fan hyn, yw pwerau tywyllwch yn gweithio yn erbyn yr efengil a ffederagion. Pwerau Satan ei hun. Yr oedd yr un drwg wrthi, ac i ni wedi gweld hyn drwy'r canrifoedd yn erbyn y proffwydi, yn erbyn yr Iesu, yn erbyn y disgyblion. Pwerau'r tywyllwch yn ceisio tawelu'r ddau yma a'r rhai tebyg, yn ceisio rhwystro eu neges nhw. Dyma o yw bwriad Satan, yw i dawelu y neges ac i dawelu'r cyhoeddwyr y neges. Dyna be mae'r un drwg yn ei drwy'r adeg. Beth yw nod yr un drwg? Yw hybu unrhyw beth sydd yn wrthyn i Grist ac i'r efengil. Mae am atal unrhyw un sydd yn cyhoeddi'r gwirionedd, unrhyw un sydd yn cyhoeddi'r gwir ffordd iachawdwriaeth. Does dim ots gan yr un drwg os ych chi'n cyhoeddi ffordd iachawdwriaeth. Ond os ych chi'n cyhoeddi'r gwir ffordd iachawdwriaeth, dwi ddim yn licio hynny. Ac fe ymgeisio atal y llwybr wrth iddynt fynd i bregethu, mae'n trial rhwystro nhw. Ei hatal unrhyw ffordd sydd yn bosib. Ac os mae'n methu mewn un ffordd, fe ddaw ar rhwystrau eraill ar ei traws, sawl un sydd wedi ei tawelu dros y cynrifoedd drwy erledigaeth, fel i ni'n gweld yma, ond hyn fe lwyddodd yr efengil. Sawl un sydd wedi ei rhwystro trwy ddigalondyd, ac fe ddaw ar un drwg mewn amryw ffyrdd. Mae e wedi wisgo mewn gwisgoedd defaid yn aml yn diwedd. Ond drwy gydol ar amser bleiddiaid rheibus oeddent. Ond nid yw hwnna'n drist. Dyna sut mae'r un drwg yn aml yn dod. Unrhyw beth i rwystro'r efengil. Ond yr hyn i ni'n gwybod fan hyn yw yr gwrthwynebiad sydd yng nghalon dyn. Y mae Satan wrthi yn rhwystro o'r tu allan, ond y mae calon dyn hefyd mor dywyll. Dyma beth sy'n anhygoel fan hyn. Yr oedd gwrthwynebiad yn ddigon amlwg, a mae'r tywyllwch yn yr erledigaeth yn erchyll. Mae e mor dywyll. Ac mae'r erledigaeth mor llym. Ond yr hyn i ni'n ei weld hefyd, sydd yn creu darlun hyd o fwy trienus, yw fod calon dyn mor dywyll. Yn fwy tywyll na'r erledigaeth sydd tu fas. Y mae Satan eisiau rhwystro'r cyhoeddwyr yr efengil, eisiau rhwystro pobl rhag clywed yr efengil. Ond hyd yn oed os yw yn methu neu'n llwyddo, mae dal problem anferth arall ar gael, y mae calon dyn mor dywyll. Jeremia 17 adnod 9, y galon sydd fwy eithwyll na dim, a drwg ddiobaith ydyw, pwy a'i hedwyn. Dyna chi ddisgrifiad o galon dyn, y galon sydd fwy eithwyll na dim, a drwg ddiobaith ydyw. Dyna chi ddisgrifiad o galon dyn. I ni'n gwybod mai dyma'r cyflwr ers genedigaeth, a mae hyn yn wir o bob un ane. Trefeiniau 3 yn dweud o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw. Mae hwnna'n wir, i ni'n gwybod hynny. Mae'r ysgrythyr yn glir amdano fe, mae cymdeithas yn ei brofi fe. Mae pob cenedl yn y byd yn profi hyn. Pawb a bechasant, ac mae pawb yn ôl am agoniant Duw, yn dod yn fyr o agoniant Duw. Mae dyn mewn cyflwr trienus. Fel dywed yr ymenydd, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Ond nid yw'n ddisgrifiad teg. Carchar tywyll di. Effesiaid 2, yr adnodau cyntaf yn Effesiaid 2. Dyma chi, gwrandewch ar hwn. Ydych chi'n gallu tystio bod hwn, yr oedd hwn yn wir ohonoch chi cyn i chi ddod i gredu, ac efallai yn wir o rai sydd heb gredu nawr.
a chwythau a fywhaodd fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau. Yn yr rhai yr hodiasoch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod. Ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, yn chwantau ein cnawd, gan wneithio'r ewyllisiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Ond ydy hwnna mor wir, ond ydy hwnna'n ddisgrifiad perffaith o bob un person a anwyd. Pawb a ddaeth yn fyr o goniant Duw, pawb a bechasant, ac mae'n disgrifio ni fyna wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Mae'n wir o brofiad i ni gyd, i ni rhodio mewn tywyllwch. Dydy dyn ddim eisiau deall yr Efengyl. Dyw e ddim yn gallu deall yr Efengyl, ond dyw e ddim eisiau deall yr Efengyl chwaith. Mae'r fath dywyllwch, mor driennus yw cyflwr dyn, mor drist yw pan mae dyn yn llawn crefydd, llawn sel at grefydd, at ei diw nhw, hyd yn oed pan yn defnyddio termau o'r Beibl, ac eto mor bell o'r gwirionedd. Dyna i chi falle yw'r tywyllwch eithaf. Allai ddim dychmygu tywyllwch gwaith na'r tywyllwch hwnnw. Yw'r pobl crefyddol. Pobl sydd yn defnyddio'r termau, terminoleg Beiblaidd, hyd yn oed yn gallu sôn am yr ail enedigaeth, ac eto heb ddeall. Mor dywyll, dyna chi mor dywyll, mor driennus yw'r cyflwr. I feddwl gall enaid sydd mor agos at y gwir fod mor bell o fewn cliw bod y gair, bod y Beibl yna, falle bod rhywun yn sôn am Iesu Grist, bod nhw mor agos a hynny. Mae'r rhai gwledydd sy'n wedi oedi clywed am Grist, mae'r rhai gwledydd yn cyhoeddi crefyddau sydd yn wrthyn i Grist, ac nhw, allech chi ddweud, wel, mae nhw yn mewn tywyllwch, ond i fod mor agos, i fod mewn lle, mewn gwlad lle cyhoeddwyd Crist, ac i fod mewn gwlad lle mae yna copïo o'r Beibl ar hyd a lled y byd, y wlad, ac eto i gyd mor bell, ac eto ddim yn deall, ac yn gwrtho deall. O, mae'n driennus, mor agos. Fel meddwl am rhywun efallai sydd yn boddi wrth ymyl y lan. Dyna chi erchyll. Boddi wrth ymyl y lan. Ond ni'n clywed am rhywun oedd mewn anialwch, neu fe anialwch oedd e, fi'n credu anialwch oedd yr achos yma, rwy'r rhaglen yn sôn am ddau oedd wedi mynd i gerdded trwy rhyw diffeithwch. Ond rhywbeth wedi digwydd bod nhw wedi peri, bod nhw wedi colli ffordd. Ddim yn gwybod i ba gyfeiriad i fynd. Ond nhw ddim yn siŵr ble oedd y de, ble oedd y gogledd, ond nhw'n gallu gweithio fy mas. Ac oherwydd, falle'r gres neu'n rhywbeth, wedi peri ei bod nhw wedi drysu'n llwyr. Ac fe darganfuwyd eu cyrff 1 milltir o'r car. Ond nhw wedi cerdded milltiroedd. Ond buon nhw farw milltir o'r car. Ac ffeindio'u cyrff. Dyna chi driennus. Chydig fwy o gamau, bydden nhw wedi gweld y car. Ond nid hwnna fel ni'n gweld fan hyn, mae'r tywyllwch crefydd yn erchyll. Pan mae pobl yn dod ac yn canu am Iesu Grist ac yn darllen rhyw fersiwn o'r Beibl, ac mae rhai o'r geiriau'n weddol wedi cael eu cyfieithu, ddim yn gywir, o chi'n meddwl maen nhw'n eitha agos, ond dyn nhw ddim wedi deall, dyn nhw ddim wedi dod i weld i pechod na bydolrwydd nag unrhyw beth felly, dyn nhw ddim wedi edifarhau, Iesu Grist ddim yn bopeth ydyn nhw, maen nhw wedi creu rhyw grefydd bach arall. Mae hwnna'n erchyll o ddarlun, dyna dywyllwch gweitha posib. Ond tywyllwch felly, y mae modd i'r arglwydd achub. Dyma yw'r Efengyl. Yr erledigaeth achubwyd 5,000. Tywyllwch yn enaid dyn, y mae'r arglwydd dal yn gallu agor llygaid yr enaid i weld i pechod. Mae'r Effesiaid yn mynd ymlaen yn llawn gobaith. Ac yn egluro sut gall yr Efengyl lwyddo. Mae Paul yn esbonio'n glir sut mae'r Efengyl yn gallu llwyddo yr holl wrthwynebiad o fewn enaid dyn ei hun. Mae yna wrthwynebiad o'r tu fas, ond mae wrthwynebiad o tu fewn. Mae enaid dyn ei hun yn dweud, dwi ddim eisiau credu.
Dwi ddim eisiau neb i ddweud wrthai sut i fyw. Dwi ddim eisiau cael cyfyngiadau. Y mae enau dyn mor dywyll. Ond hyn, mae Paul trwy gair Duw yn dweud wrthyn ni, y tywyllwch yma a'r cyflwr o farwolaeth ysbrydol, mae yna obaith. Llai ddychmygu rhai pobl yn darllen Effesiaid pennod 2 ac yn darllen adnod 1, 2 a 3 yn dweud, ycha fi, sa'n licio'r fath beth. Siarad am bechod. Trwy'r amser. A ddim yn darllen yr adnod nesaf. Mae'r un fath mewn pregaeth. Yn gwrando ar y pregaeth, ddim yn licio hwnna, ddim yn licio eilaiser, ddim yn licio ffordd mae'n dweud e. Mae'n codi dychryn yna. Ac felly ddim yn gwrando i'r dar nesaf. Sawl un sydd wedi gwneud yna? Chos gwrandewch ar adnod 4. Dwi'n mynd 2 adnod sydd wedi bod. Ac nawr ni'n dod ar adnod 4. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad, trwy yr hwn y carodd efe ni, pan oeddem feirw mewn cymweddau, a'n cyd-fyw haodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac a'n cyd-gyfododd, ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd a ddeiau, ragorol, olyd ei rasef, trwy ei gymwn asgarwch i ni, sut yng Nghrist Iesu. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rho Duw ydyw, nid o weithredoedd, fel nad yn ffrosiau neb. Dyna'r ateb i chi. Eich tywyllwch chi. Y mae Duw, eithir Duw, sydd yn gyfoethog o drigaredd, y mae wedi darparu ffordd i chi cael achubiaeth. Mor dywyll yw eich enaid chi. I chi'n gwrthwynebu'r hyn sydd yn byr ac yn lan. Hyn oll, y mae yn abal i achub yr enaid. Dyna yw'r rhyfeddod yr efengil. Ein cyflwr o dywyllwch, a'n marwolaeth ysbrydol, fe drefnodd yr arglwydd ffordd y gall enaid dod o dywyllwch i oleuni. Ac y mae'n dweud yn glir wrthyn ni, a hyn oll trwy Iesu Grist. Dyna oedd yr hyn, a ddwedodd Pedr ac Ioan. Dyna oedd yr hyn oedd yn wir. Yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o feirw. Fe bregethon nhw Crist croeshoeliedig, atgyfodedig. Dyna be bregethon nhw. Ac fe gredodd miloedd. Yr holl dywyllwch. Yr holl wrthwynebiad. Wel, i orffen ac yn fyr. Eich trienni chi eithir llawer o'r rhai a glwsant y gair a gredasant a rhefedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Wel, y sefyllfa triennus oedd ar y pryd yma o flaen Pedr ac Ioan a chibwyd miloedd. Ymdrechion Satan, ei ymdrechion trwy'r arweinyddion crefyddol, hyn oll fe gredodd miloedd. A beth sydd yn galonogol yw hyn, pan mae'r ysgrythyr yn datgan i filoedd gredu, yna gellir cymeryd yn ganiataol, mae nid proffes wag oedd rhain. I ni'n gallu cymryd yn ganiataol, fe gredodd 5,000. A allwn ni weddol sicr, fe ddyfal barhaodd rhain. Pa mae'n waith o ddifri, pa mae'n waith o ddiw, y mae'r gwaith yma yn waith dwfn yn y galon, ac mae'r rhain yn para. Y cyflwr tywyll pechadurus, y mae'r arglwydd yn gallu bywhau yr enaid. Sefyllfa'n edrych yn ddi y tu hwnt pob gobaith, y mae'r arglwydd yn gallu trawsnewid cyflwr enaid, mae'n gallu trawsnewid ardal, mae'n gallu trawsnewid gwlad, a'r amrantiad, fe all newid y sefyllfa, ond dyna yw ein gobeith ni. Os gariwn ni mlaen, 5 mlynedd o nawr, a fydd noedfa mewn 5 mlynedd, allai ddim dychmygu'r peth. Fedra i, mae gen i ddychymyg byw, ond mae rai fi gyfaddeb, dyw fy ddychymyg i ddim mor fyw a hynny gallu dychmygu fyddwn ni'n para 5 mlynedd. Ble fyddwn ni mewn 5 mlynedd? Pa o beth sydd yna? Fydd rhywun di upsetio, fydd rhywun di mynd, fydd rhywun di gwylltio, fydd rhaid bod rhywun wedi, achos mae natur ddynol yn wrthwynebus i'r efengil. Does dim gobaith, nag oes, oni bai yr arglwydd weithio.
Fe fydd crefydd yn llwyddo, mae crefydd wastad wedi llwyddo. Mae dyn eisiau addoli Duw. Ond y broblem yw, dydy dyn ddim yn gwybod ble mae Duw. Dyw e ddim yn gallu weld e, neu ymgyffred e, mae'n ddall, mae'n farw. Ond fe fydd dyn wastad yn addoli rhyw fath o Dduw. Ond y gwir efengyl, os na fydd yr arglwydd yn gweithio, yna does dim gobaith. Ond y gobaith yw, fe fydd yr arglwydd yn gweithio. Dyna'n gweddi ni. Ond i bai fod yr arglwydd yn barnu'n glad ni. A dyna beth ni'n heiddi. Ni'n credu yn sicr fe allai achub mewn gwledydd eraill. Fe allai achub fan hyn, os mae dyna yw ei wyllus e. Ond yn sicr fel i bobl dydyn ni ddim yn ei heiddi fe. Ni wedi caniatáu yr holl ddwlu mae ddigwydd yn ein glad ni. Ac i ni'n bersonol yn ein bywydau ni ddim wedi bod yn llawn sel fel ag y dylsyn ni. A ni wedi caniatáu'r pethau mae ddigwydd a drychwch ar ni. Mae'r capeli'n wag. Does neb eisiau crefydd, does neb eisiau Duw bellach, does neb eisiau'r efengyl, ond dyna oedd yn wir adeg Iesu Grist, a beth ddigwyddodd, fe gyredodd miloedd sut, fe ddath yr ysbryd lawr. Pa mae unrhyw enaid yn cael ei achub, mae'n amhosib, mae'n mor dywyll arnyn nhw, maen nhw'n farwedd, ond beth sy'n digwydd, mae gwirth yn digwydd, mae'r ysbryd glân yn dod lawr, a dyna'n sefyllfa ni heddi. Mae'n mor driennus, ond fe allai'r arglwydd ddod lawr, ac fe allai achub ar amrantiad, fe allai newid sefyllfa. Ond dyma'r neges. Dydyn ni ddim yn gwybod beth fydd y wyllus yr arglwydd o'r angen dinas ni'n am glad ni, ond mae'r neges yma'n bersonol. Fe all yr arglwydd weithio ar eich enaid chi. Dyna beth sydd yn gwneud yr holl beth mor gyffroes. Mor driennus mae'n edrych. I feddwl blynyddoedd yn ôl byddai'r pregethwr wedi dod trwy'r drws a wedi gweld capel orlawn. Yn dod trwy'r drws nawr yn gweld capel bron yn wag. Mae'n driennus. Pwy sydd eisiau gwrando ar yr efengyl? A mae'n swnio nod yn diwedd bod bob un oedfa'n llawn cyffro. Pam? Achos os yw'r arglwydd yn gweithio, fe allai ddod ar tyrfa. Oedd i fewn, fe allai wneud hynny, a ni'n credu'n sicr fe allai wneud ar amrantiad. Ond dyma'r cyffro. Fe all un enaid fod yn y cwrdd. Neu yn gwrando ar y we. Fe all un enaid. Ni'n sôn am 5,000 ar y funud. Achos mae 5,000 wedi cael ei gwneud i fyny o'r un. 5,000 yw 5,000 lliosi gyda un, 5,000 o weithiau. A mae pob unigolyn wedi dod i gredu mas o 5,000. Fe fydd 5,000 troedigaeth yn yr un cyfarfod honno. Dyna chi wyrth, dyna chi'n feddwl. Ond yr oedd un enaid yno yn gwrando ar Pedr ac Ioan. A fe ddath yr ysbryd glân lawr. Ac fe fywhaodd yr enaid. Ac fe ddath yr enaid yna o dywyllwch i oleuni. O weld y pechod a'r trienni'r enaid. Fe all enaid dod, gallai fod wedi bod gyda Pedr ac Ioan, heb unrhyw fwriad i gredu. Ac yma heddi, fe all rhywun ddod am ba bynnag reswm, ond efallai yn sicr nad wedi dod i ildio i Dduw, heb ddod i gredu nac i edryfarhau. O na. Dwi ddim yn mynd i gredu heddi. I ddweud y gwir i chi, dydw i ddim hyd yn oed yn mynd i wrando. Dwi'n ymfalchio bod fi ddim yn gwrando. Sawl un i ni wedi cael felly yn ein hoedfawn ni. Llawer, allai ddweud ydych chi, chi'n gweld o'r pulpit. Rhai sydd ddim eisiau gwrando. A chi'n gweld, a mae'r caledwch yr enaid, a dyn nhw'n gyda ni bellach, maen nhw wedi hen mynd, maen nhw wedi mynd i'r byd, ac yn ni'n gallu gweld nhw, fan hyn, dros y lle yn y capel, ac yn pregethu ydyn nhw, ac yn dweud, dwi ddim eisiau gwrando, dwi yn fy nhywyllwch, ac dwi'n mwynhau diolch yn fawr. Ond chi'n gwybod beth sydd yn bosib? Mae yn bosib mewn un oedfa i enaid felly sydd ddim hyd yn oed eisiau credu, na gwrando, i'r ysbryd glân ddod a'i hysgwyd nhw, a'i deffro nhw. Dyna yw'r rhyfeddod yr efengyl. I bob ymddangosiad fod yn erbyn unrhyw waith ar yr enaid. Fe all yr ysbryd glân weithio. Fe all yr arglwydd weithio ei glod. Mae'r arglwydd yn holl alluog, yn holl bwerus. Fe a greodd y byd, fe a greodd yr enaid, ac felly fe sydd yn gallu dweud y gair, ac mae'n rhaid i'r enaid i fyddhau yn y fan ar lle. Dim dewis dyn nhw. A mae'r arglwydd yn agosau ac yn curo ar ddrws y galon.
Ein gweddi yw y byddwch chi trwy bregethiad y gair yn derbyn ffydd i gredu. Y bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llygaid eich enaid chi weld eich pechod. Rhufeiniau 10:17. Am hynny ffydd sydd trwy glywed a chlywed trwy air Duw. Dyna chi potensial bob un oedfa. Bob un oedfa. Os yw Duw yn ei ewyllus sofran nef, yn gweithio ar un enaid, fod yr enaid hwnnw neu honno wedi dod trwy'r drws, heb unrhyw fwriad i gredu. Falle yn gwrando ar y we wedi meddwl, bydd y diddordeb da fi weld sut fath oedfa sydd gan rheini. Dwi wedi clywed am rhain. Fe cliciau i'r bwtwm. Fe wrandawai ar un oedfa, jyst i weld pa ddwli maen nhw'n pregethu. Falle rhyw reswm arall, falle eisiau clywed, ond dal mewn pechod a thywyllwch. Fe bynnag yw'r cymhelliad, ac yna os yw'r ysbryd ar waith. Fe allai ddod a thrwy pregethiad y gair, rhoi rhodd o ffydd. Maen nhw'n clywed, maen nhw'n gwrando, maen nhw'n credu. Yn gweddi ni yw hyn Ac mae'n eitha mawr yn diwe. Eich gwrthwynebiad chi, falle. Eich caledwch chi. Gefalle nawr yn pregethu rhai a fiodd yma. I ni'n credu y gall yr ysbryd glân i argyhoeddi nhw a dyn nhw ddim yn agos i gapel, dwi'n weddol sicr o hynny. Fe allai ddwy'n i gof, rhyw beth fydd yn peri iddyn nhw geisio, ac yna fan ar lle fe ellir cael ei hachub. Eich gwrthwynebiad, eich caledwch, cyn diwedd yr oedfa hyd yn oed, y byddwch chi yn gweld eich pechod ac yn edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, iddo gyflawni'r hyn o sydd ei angen ar eich enaid chi, i gyfiawnder Crist fod yn ddigonol i chi, fod ei farwolaeth ar y groes eich mwyn chi, fod e wedi marw ar y groes mwyn cymryd eich pechod chi, ac iddo atgyfodi o'r bedd i goncro Satan a phechod, a fod e wedi gwneud y cyfan eich mwyn chi, a cyn diwedd yr oedfa, y byddwch chi fel rhain. Dychmygwch, dyna i chi anhygol, ond bydde dal yn anhygol, bydde un yn credu. Dwi'n siŵr bydde Pedr ac Ioan wedi llawenhau gyda'r angylion, bod un enaid wedi dod i gredu. Dychmygwch sut nhw'n teimlo mynd i'r gwely noson honno. Dath 5,000. 5,000. 5,000 i gredu. Wel, beth amdanoch chi? Bod yn edrych yn amhosibl. Mae rai fi ddweud, ond mae pob un achubiaeth yn amhosibl. Ac i ni'n edrych o gwmpas yn meddwl, le yn y byd mae un enaid yn mynd i ddod i gredu. Yw e'n bosib? Wrth gwrs i fod e. Achos hwn, eithir, yr erledigaeth, y tywyllwch, y trieni, eithir llawer o'r rhai a glwsant y gair a gredasant, a rhefedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air di ac am yr calondyd sydd yn dy air di, ei fod yn edrych mor dywyll arno. Ac mor drienus, ac pan yn edrych ar enaid sydd tu allan i Grist, mae'n edrych mor ddi ar yr enaid honno. Ond o Dduw, i ni'n gwybod hyn, yr wyt ti yn gallu gweithio, ac i ni'n gofyn y bydd ysbryd i ar waith yn ein plith ni yma ac ar hyd a lled ein gwlad ni. Ac i ni'n gofyn o Dduw, y bydde di yn gweld yn iawn, i beri y cawn ni weld unwaith eto dyddiau lle daw tyrfaoedd i gredu gair yr efengil. Tyrd felly bendithiau ni nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 230, 230 o agor fy llygaid i weled dirgelwch dy arfaeth a thair. Mae'n well i mi gyfraith dy enau na miloedd o arian ac air. 230 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ei dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.